are you? Ngubani? Who are you? Ngubani? I say, who are you? Ndithe ungubani? Siyamlala ebusuku. Niyamlala ebusuku. Ningamadoda Sleeping noma with her at ningabafazi? Are you men or women? Nintoni? What are you? Niyamlala nintoni? You're sleeping with her. What are you? Ndoda. Indoda. Uthunyelwe ngubani? Who sent you? Uthunyelwe ngubani? Who sent you? Mamakhe. Uthunyelwe itshomi kamamakhe. Ungene kanjani? How did you enter? Mamakhe. Ebhadle kakhulu. Mamakhe bekabhadle kakhulu. So umntana ungena phi? Kodwa hayi nalaa ngqondo kamamakhe. Okay. Nesikhathi esingakanani le ndoda imlala? Dala. Ah, Ngiyayibulala le nto enimlala ngayo. I'm killing this thing that has been sleeping with you. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Igama likaJesu. In the name of Jesus. Name of Jesus. Egameni likaYesu. Name of Jesus. Egameni likaYesu. Name of Jesus. Egameni likaYesu. I kill that man. Ndiyayibulala laa I ndoda. kill that man. Ndiyayibulala laa ndoda. Huh? What? Uthini? Indawo. Oh, indawo. All right. Hayi. Come out. Phuma. Name of Jesus. Egameni likaYesu. Namaqanda wenu ngiyawabulala manje. Snakes eggs. I'm Shout going to fire! now. Khwaza umlilo. One, Fire. two, Fire. three, Fire. four, Fire. five, Fire. six, Fire. seven. Fire. Ufuna ngikubulale ongikuthumele kulabantu abakuthumile. Should I kill you or send you back to those who sent Ufuna you? ntoni? Ngikubulale ongikuyise la uthunywe khona. Should I kill you or return you back to the senders? Ambulala abantwana babo. Go sleep with their children. Asoze. Ambulala abantwana babo. Hambulala abantwana babo. Go sleep with their children. Shout back to the sender. Kwaza back to the sender. One, Back to the sender. two, Back to the sender. three, Back to the sender. four, Back to the sender. five, Back to the sender. six, Back to the sender. seven. Back to the sender. Ngithi hambulala abantwana babo. I'm saying go sleep with their children. Hamba. Go. What's the name of the friend? Bani igama lomntwana? Kubani? Yho. Huh? Close friend yakhe enkulu. Uthini? Akandazi yena. Akakwazi yena. Kodwa Doesn't umakazi know you. wakhe uyandazi. Kubani umakazi wakhe? Umakazi wakhe Eh, uyandazi. uyakwazi. All right. Wena ungubani sichazeke. Or who are you? Huh? Uthini? Sichaze. Sichaze. Say it. Okay. Oh. Ngihlala Samora. Samora. Ngxakaba. Ngihlale Samora. Say Samora. Phine Samora. Where in Samora? Phine Samora. Where in Samora? Usesiporweni. Oh. Ucela uxolo. Uzophinda umlala. Hayi. Ha? Hayi. Ha? Ngixelele ukuthi angizophinda ndikulala. Mbize ngegama yithi angizophinda ndikulale. Anzobi. Ha? Uthini? Anzobi. Ndimlala. Awuzophinda umlala. Ngixelele ukuthi wena bani? Ngubani igama lakhe? Ikhona. Ikho. Ngubani? Ikhona. Ikhona. Ngixelele yithi ikhona. Ikhona. Ngixelele thetha. Ikhona. Angizophinda ndikulale. Anzobi. Ndikulala. Ithi namhlanje Namhlanje. ngiyaqhawula icovenant yami nawe. Hayi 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 hayi. Hey. Ithi ngiyaqhawula icovenant yami nawe. Ndiyayiqhawula Icovenant yami nawe. icovenant yam Eh? nawe. Isho. Icovenant yam. Ithi ngiyayiqhawula icovenant yami nawe. Qhawula icovenant yam nawe. In Jesus name. Hayi. Eh? In Jesus name. Hey, In Jesus name. you're free. Ukhululekile. Glory to Jesus. Ikhona? Ikhona? Stand up. Mangenyawo zakho. Zap. Come here. Hi. Stand. Phakama. Nangaphi? How old are you? 22. Eh? 22. Na-22 tata. Umamakho Wasweleka. uphuphulala nantoni ebusuku? Ikhona into embi. Into emfitshane. Embi kakhulu. Ulala nantoni? Into embi. Into engathi sisibhogo. Enjani? Amathama anyikinyeka. Into emfishane embi ngathi sisibongo. Nesikhathi esinganani lala nawo? Dala ifika qho xa ndizoba mhlawumbi ndizoba kwi-periods. Iyandifikela ke. Or ifika ithatha igazi lakho ilale nawe, imunxe igazi leli? Andiyazi, like andiyazi noba ithatha igazi okanye, but xa ndizoba kwi-periods okanye after ndigqiba period. Iyafika ilale nawe. Amathathu lawo apha emzimbeni kwenze njani? Ndandiwenze noba ne-2 years. Why uthanda izinto? Uyayazi ukuthi umsizi wabantu abafile lamathathu, umlotha wabantu abafile. Human's body create an ash, and the ash create the ink that does tattoos. Ezinye izinto ziyophuma njani kini? Because nawe uzilandela ezinye izinto. So some of the characters you guys have, Ezinye it's zezimilo because of nazo, that. ngenxa yaloo nto. So uthi lento ifika kuwe uma uzoya kuma period? Sometimes ifika xa ndizoba kwi-periods, sometimes ifika xa after ndigqibile i-periods. Ifika yenzeni? Ayindilali ixesha elide. Sometimes itshintshe ubuso, mhlawumbi ize ubuso bu-different. Iyatshintsha tshintsha ubuso. Sometimes ayifiki ingilatikoloshe, sometimes ifike bubuso bomntu. Ifike ubuso bomunye umuntu, but ingaka. Uthini? Ndijongile. Kutheni ulala naye nakaya kuma period? Kutheni? Thatha ilaki yakhe. Uthini? Ngithatha ilaki yakhe. Uthatha ilaki yakhe. Ithathwa njani? Sayithatha siyenzisa. Niyayisebenzisa. Nekhandwe phi? Because uyinto ekhandiwe, awuyena umuntu ophilayo. Wenziwe phi ma? Emangcwabeni. Okhandwe ngomhlabathi wamangcwaba. Yho, yho. Hayi. News. Take her up. News. Hayi, hayi, hayi. Take her up. Ana, masangisem apha.